Andeh. Rokok sabatang. Eh, rokok sabatang lah tingga lai. Pitih lah ado. Alah, gaga mancari pitih. Dari pagi ni ndak ado urang mangkek. Ndak di kampuang, ndak di rantau, samo payah. Kok bausaho, alah usaho. Eh, sampai batenggang indak. Tambah lah den cari. Alah, ka kini je ko. Tantu jalan ka diadok lai. Ma ka diikutan badan ko. Eh, den telepon lah si Ari ciek lu. Halo. Ah, di ma kini? Ah, ko den di muko Alfamart tu, ah, acara tu. Eh, miang pitiang tanyo, awak jaleh duit payah, sakurang makan se, duo kali sahari. Wajar urang ni, Pak. Marilah ka ko. Ah, jadi. Ah, OTW ti. Ah, den tunggu. Ah, iyo, iyo, tunggulah situ lu. Ah, iyo, den OTW, OTW, ah. Ah, lah. Eh, paja aku. Jadi awak nyo bagantuang, nyo bagantuang lah ka awak, nak pitih lo nyo. Pitih tu ndak ado. Ah. Apo cara suruah den kamari? Kau duduak, duduak, duduak. Ah, duduak, duduak. Eh. Tar kok stang lah. Ah, duduak lah lu. Saro isi. Aduh, rupo dia. Kalau ado yang kecek, Kang, den suruah Kang kamari, den minta tolong, Kang, ini. Ah, aden ko ndak bapitih kini ko. Payah. Aden nyo maminjam Kang liak do nak. Oi, Ciang. Jan bagarang ni mah, pitih ang tanyo. Makan sasari awak dang, basuko je awak dang. Pitih lah ang tanyo ka awak. Tu bana yang ndak ado. Eh, alah, eh, kamari payah sadonyo, ya. Aka awak lai ko. Iko Honda ni gagah ko, ah, gadang ko. Rancak lai ko. Bara bali ko? Ko sudah bana den ko, ko. Ko bara harago ko, ko? 1.500 tu kek kuah kacang. Payah, payah. Ha. Gagah ya ko. Neh, baa sabananyo, Miang? Ang nan karajo, ang nan minjam pitih ka den. Kami ni manganggur lah lamo nampak dah. Eh, baa ko, sajak corona ko lah ko, ah. Dak langang sabana langang. Dapek makan, alhamdulillah lah kini ko, ah. Ko ndak dapek, kama ka den cari pitih. Ang lai pandai ngecek langang. Iko langang taruih dang nyo mah, ndak ado karajo ciek alah tu. Karajo siang lalok, malam batanggang. Jadi awak deko dang. Kok babini lah mulai lo takana kini dang, bawa aja urang. Mungkin juo ka diagiah anak urang makan dek urang. Wah, kok lai ka babini juo itu. Emang lai bacewek ah? Aden kalau masalah cewek, ang tanyo ndak paralu ang ragu. Iyo, ang gagah. Yang bantu adang, tampang model iko urang sia ndak ka namuah yang. Sombong amat. Ah, ang ko ndak pengen babini ang. Kini se lah ado cewek yang. Iyo. Ah, den itu aden usahoan kini. Duo masalah ini. Pitih, cewek tu ndak ado. Ang carilah den cewek ciek lah, kok iyo ado. Ah, itu lai mata urang, ndak babini lo pangan awak ang. Tampang buruak mode tampuruang angui ko sia nan ka namuah jo ang. Tujuah kali urang mamikia. Emang apa sih nggak boleh? 1 hour later. Ado cewek siko, ah. Nyo acok lewat siko nang, ah. Nyo coga, body. Tapi den ndak pandai den tampang den buruak pado iko, sia nan nio, ah. Ah, iyo ndak bitu lo. Kalau ndak putuih den langsuang kaduonyo. Ya, den. Ya, tahu lah sia den kan. Sombong amat. 1 hour later. Ah, tu, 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 nyo, go, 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 go. Ah, ya. Ah, tengok lah itu barang tu, ah. Onde, ko yo rancak cewek yo. Ko yo babayo yo. Rancak barang ko yo. Alah nampak dang tu, ah. Bolah dang tu gaduah. Kalau aden lah den. Tiok lewat aden cuit-cuitan, aden gaduah. Pakak bajauah kin. Tak didangai den tu. Kalau ang picayo den nyo. Untuang deko mikia lah urang jang. Ang dak tahu diuntuang doh. Cubolah dang, kok dapek dang, ado nak den balian rokok sabatang. Kok dapek, den kawan cari ibu mati. Ti kini ko juo kok dapek, ah. Kalau inyo baliak lo tu. Ah, dia lah. Dia. Dia. Dia dek ko caliak dang, dang balian rokok den dapek den cewek dia tu dang. Dang balian rokok pokok den usah barasok muncuang kini dang lah. 2000 years later. Ah, ko nyoyong, ah. Cubolah dang, kok dapek dang. Di, tenang lah. Masalah gaduah-gaduah tu, ah. Ah, dek. Adek, sini lah, Dek. Kenalan dulu. Masih je cewek yang nama cowok. Mana, Dek? Ngapain cepat kali pulang? Wah, udah lama banget. Ayolah, duduk dulu dulu. Cerita kita. Ayo, mana tahu nyaman kan? Hei, orang jelek, kau sana duduk. Ini cewek kau mau duduk sini. Dek, duduk sini, Dek. Bentar doang ni. Cantik juga kak ni. Boleh kenal kak? Eh, salah-salah marah kau, tangan namanya kuman. Apa pula tak boleh sedikit ya? Jangan, bagus ni. Tinggal di mana, Dek? Tu jauh di paling ujung sana. Aduh, masa cantik-cantik kayak ini jalan kaki. Gak apa-apa, kan sambil olahraga sana. Jalan kaki, abang antar lah, Dek. Sini kan? Ayo. Gak usah repot-repot lah. Adek mau pulang lagi ya? Iya. Ayolah, sekalian sama abang aja, abang juga mau ke sana. Emang gak apa-apa? Gak apa. Emang nanti gak ada yang marah? Kalau ada yang marah, nggak ada. Ya udah, ayolah. Ayo, ayo. Mau kemana dia lagi? Kan, dulu dulu ya. Tampang-tampang kayak gini. Ya, amat jadi tampang. Biasa aja lah. Gampang kali gangguin cewek itu. Kayak kau lah. Kan? Eh, pacar banta dapek. Langsung. Awak dipatang, dipatang-patang lo lai, patang lo lai. Ndak dapek-dapek lah. Ayo, kuadrat wak tuan nah yang deko. Oke guys, cukup sekian dan terima kasih atas video yang telah kami buat. Jangan lupa like and subscribe. Lanjut. Ya gitulah, pokoknya di-subscribe ya, di-subscribe. Kalau nggak subscribe nggak keren. Tunggu video yang berikutnya. Yang lebih menarik. Cantik kali akak ini, Mak. Boleh. Ini bego galak dah. Kancang, ah. Ayolah, sini lah dulu. Ini awak jaga tinju ya. Awak jaga tinju. Mas, kamu membawa inyo mau di